todos y a todas. La verdad que gracias a Huerto, ¿cuánto? Pero sobre todo a la posibilidad de seguir apostando también por estos espacios en tiempos donde la riada parece uniformizarlo todo, ¿no? La riada cultural esta que arrasa todo. Entonces, bueno, de alguna forma construir archipiélagos en resistencia también es una forma de afrontar esta catástrofe que no se limita a una riada. Hoy vamos a presentar un libro que es una publicación colectiva de 10 poetas argentinos. No es una antología, Palabra ya Horizonte es una publicación colectiva que surge como cruce entre distintas poéticas, en las que, bueno, nosotros estamos incluidos y que celebramos. Palabra ya Horizonte es un verso de un poeta argentino, Arnaldo Calveira, que probablemente la mayoría no conocerá, precisamente por el colonialismo cultural en el que estamos, y sí, probablemente uno de los mejores poetas contemporáneos de Argentina y no solo. Entonces, de algún modo, lo que hemos hecho es cruzarnos, plantear algunas formas de encuentro entre estas poéticas que de algún modo conversaban sin saberlo. El único eje que estructuró este viaje colectivo era el desplazamiento. Somos todos poetas que venimos de otras partes, que vivimos en el aire. No hay problema en vivir en el aire, pero bueno, en cualquier caso, sí lo que apostamos por este desplazamiento que a veces genera esos cruces de los que nace la hospitalidad, ¿no? Y bueno, agradecemos por supuesto la hospitalidad de este espacio. No sé, Laura, si querés comentar algo en particular. No, yo creo que lo has presentado bien. Simplemente decir que hizo un prólogo muy bonito y preciso Esther Peñas y que el intervalo generacional que cubre es bastante amplio. O sea, para que hubiera una modulación de las voces y bueno, pues ese no lugar o ese espacio al que vive fuera se ve arrojado, donde ni es completamente de aquí, nunca termina eso se nota, pero tampoco hay posibilidad como de arraigar nuevamente. Bueno, vamos a leer una muestra somos 10 poetas, vamos a leer 5, le vamos a prestar la voz a cada autor y leeremos al final un poema nuestro, uno de cada uno. ¿Quieres empezar? Sí. Y otra cosa que quería decir, todos apostamos por otra producción cultural, para eso hay que sostenerla. Un cubata sale 10 euros, un libro sale quizá menos. Entonces, a lo mejor nuestra forma, esos gestos mínimos que a veces construyen otras posibilidades humanas, esos gestos también pasan por apoyar todas las iniciativas culturales que en estos 2 días nos vamos a topar por aquí. Y eso, hacer además de un alegato o una defensa en abstracto, también a veces no está mal sacar lo poco que tenemos para apoyar esas iniciativas que están también de alguna manera queriendo salir de este barro en el que estamos de forma constante. Así que sin más, voy a leer un poema de Neus Aguado, que reside ahora mismo en Barcelona. Permitir que el lago de tu mirada adulta abriera las compuertas una vez más y se escapara de mis manos de niña, inicio de una búsqueda colmada de arboledas y ríos, anuncio de mi súbita madurez, retomada de los años de exilio. Este poema es de Emma Fondevila y se llama El paso escindido. Madreselvas rumorosas en el patio silente,
Se desata el recuerdo de un olvido insucedido, almacén en una esquina de suburbio, estantes llenos de cajas de galletas, pasos cortitos en la vereda que enreda glicinas y palabras viejas, arrugadas por el manoseo del verso, desmigajadas entre baldosas con restos de rayuela que no tuvo nunca cielo. Se quedó el paso escindido en un cruce de tiza, asfixiado por la polio. Verbenas, jazmines, el columpio colgado de un cielo inalcanzable y la caída. Llueven evocaciones violáceas sobre las baldosas, colocadas una a una con amoroso esmero de padre. Tránsitos, de Andrea Aguirre. En el sur abandonamos las antiguas miserias, recogimos los frutos de un sudor extranjero. Esta carne de ave emancipada nos devuelve la verdad de las palabras esquivas. Se asomó la derrota y buscamos ventanas donde aguardar con el rostro clavado en la distancia. La sangre es más densa, pero el agua es el jugo que alimenta el origen de cada ramaje. A lo lejos se intuyen canciones remotas, un arrullo salvaje que nos armoniza. Devórame tierra, ya no tengo raíces. Mi patria es la lengua de los desplazados. Este poema ¿se escucha bien así? Sí. Es de Rodrigo Galarza, que vive en Madrid, es de Corrientes, Argentina, y se llama Auto de Fe. Si no fuera que a veces los astros galopan en mis costillas, desatando una música que parte del barro que soy, recuerda y celebra. Si no fuera que en mis espaldas alguien cuyo rostro no he visto ensaya absurdas cartografías mientras ciego huyo de mí mismo. Si no fuera que existen tantos imposibles arracimados en la linde de mi boca, no creería en un Dios con minúscula, títere y tan ocupado de sí mismo que a veces se confunde de altar y reza al hombre. Bueno, ahora un poema de Aníbal Cristóbal, que está también en Barcelona, que se llama Erizo Zen y Erizo llamado Universo. Inhalo todas las promesas que solo el vacío puede cumplir, todas las esperanzas y temores que solo la desolución puede cumplir, y me estiro hasta que todos los rostros desaparecen. Me estiro hasta dejar de oír todas las voces y todas las canciones. Las publicidades de telefonía celular, la chica del vestido amarillo parada en la puerta de la cafetería, inmóvil, con su capuchino humeante en la mañana helada, cada árbol que pasa por la ventanilla mientras viajo en el taxi al hospital, todo desaparece. Me estiro más y más, erizo llamado universo desaparece y exhala. Cristina Grisolía. A donde tú y yo vamos no hay sombra. La luz recubre plana el recorrido y nuestra pérdida de orientación, sin diagonal que mueva el mediodía. La transparencia del follaje hace sentir el vértigo de andar sobre un suelo de vidrio, sobre una arqueología de pequeñeces en la casa del hombre. Tomados de la mano, la unión no se proyecta en la pared, no crea la línea y su nudo, puente colgante al vaivén de los pasos. A donde vamos, letras sueltas como farolillos taponan las palabras y nos deleita el silencio. Bueno, para leer el último poema voy a leer uno mío. Bueno, yo soy Arturo, falta Ricardo Cochar. Efectivamente. Sí. Vale, dos pequeños poemas de Ricardo Cochar, que está por Gijón. El primero se llama Intemperie. Salgo del
poema me levanto las solapas y pregunto, ¿en qué andábamos? ¿Dónde está la vida? A tus espaldas ya viviste. Inspección del Edén. Después de la caída, rehacer el camino, ver al ángel de espaldas, las alas recogidas, las plumas asustadas, las nalgas temblorosas. Palabras veladas en la luz que hierve debajo de la noche, aún no saben si serán verso incandescente, gas letal o carta de amor equivocada. Este poema es de Viviana Paleta, que vive en Madrid, y se llama El adivino. Tiro las cartas, miro la borra del café, los garabatos del humo en los basurales, interpreto la concatenación de los relámpagos, el marasmo de las golondrinas. Sé que perderemos. Bueno, y ahora sí, un poema mío que se llama Deriva. Soltaste la cuerda, a la deriva tus huesos se deslizan hacia una isla desierta. Tampoco quedan señuelos a los que aferrarte, partieron espectrales los habitantes de la noche. Esta cuerda floja sosteniéndote en el vacío, como un equilibrista de la soledad. No hay más ritual que el levantamiento. Desde lejos nadie llama, no hay más que una superficie blanquísima, un camino a ninguna parte que te sorprende abrazando las horas, como una marea de ternura, una bocanada que te permite respirar más allá del cielo. Gracias. Vale, y ahora leo un poema de la parte mía que es... son 3 fragmentitos de un poema mayor que se llama Infinitivos para el regreso. Escribir desenterrando a ciegas. El tacto no miente con ese fulgor convaleciente llamado nostalgia, tumba de la que el muerto se ha marchado hace tiempo, pero que sigue fosforeciendo en la frente como esqueleto de potrillo cuando anochece. Desenterrar con las manos y como única luz la de sus ojos, menta arrancada del corazón, aquel verde intacto. Decir bondad hasta que caigan las mariposas clavadas a esa enciclopedia reseca en la que aún buscamos la palabra primavera. Con el polvo de sus alas y los pulgares entrelazados, reconstruir algo parecido a su vuelo abolido. Seguir diciendo bondad hasta que todos los clavos caigan y el cuerpo revele su inocencia.